Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat semuanya, jumpa lagi bersama Elbasit di sini. Kali ini kita masih berada di Kampung Sindang Ratu, Desa Sukamurni, Kecamatan Cilawu, Kabupaten Garut. Ya, Masya Allah. Kali ini kita akan berjalan menelusuri perkampungan di Sindang Ratu ini dalam keadaan hujan-hujanan. Seger banget sahabat, ya Allah karim. Ayo kita main India-Indiaan deh pokoknya ya. Baik sahabat semuanya, kali ini saya tidak akan banyak bicara, pokoknya sahabat nikmatin suasana hujan di Kampung Sindang Ratu. Oke, lanjut.